Hola amigos de TV8, como cada sábado vamos con un nuevo capítulo de Así Suena Conce. Este es el 10º capítulo y estoy muy contento porque vamos a conversar con una mujer que es rockera, bluesera, tiene todo el power femenino ese que es tan necesario en la música y aparte tiene una cabellera fabulosa, de fuego, yo la miro y digo, wow, es hermosa, talentosa, bienvenida Rox. Ay, gracias, Alfred. Qué linda presentación. Gracias. Pero quiero leer algo. Yo tengo algo acá y quiero leer porque está muy bonito, me gustó mucho. Tu proyecto solista, Rox Pardo, rockera del sur con profundas influencias del blues y el rock clásico. La fuerza de tu voz ha traspasado las fronteras y te estás proyectando con una carrera que tú quieres estar en todo el mundo. Así es. Y así va a ser. Lo decretamos con su propuesta de blues rock rutero. Esta colorina nos invita a viajar a través de la música llena de matices con letras que enaltecen el ser una mujer creadora. Felicidades por eso, bienvenida. Yo sé que eres una mujer creadora, has hecho muchas cosas, pero quiero darte la palabra para que saludes a la gente del programa de acá de Conce. Bueno, muchas gracias a ti en primer lugar por invitarme a esto tan bonito, este programa que tiene esa bondad de estar mostrando la música que se está haciendo en la región. Tiene esa importancia también, ¿cierto? Así que muchas gracias por la invitación, por el espacio. Súper contenta de estar acá en esta época del año que ya comienzan los calorcitos. La primavera. Y ya se está yendo la pandemia y estamos empezando a reencontrarnos, así que muchas gracias. Felices de tenerte acá en el programa, amiga, y la característica es siempre comenzar con música. Así es que te invito a cantar. Cuéntanos con qué canción vas a comenzar y vamos con todo. Voy a partir con una canción que escribí hace unos años atrás, cuando era todavía una chica con muchas ganas de conquistar el mundo, pero me daba cuenta que era muy difícil que armar proyectos y que se concretaran, era bastante complicado, entonces era como, ay, de mí, dime cuándo voy a ser feliz, ¿cachai? Porque era como, oh, ya, súper embalada con los proyectos y pasaba una u otra cosa y no resultaban. Entonces ahí nació Ay de mí. Ay de mí. Ay de mí. Con eso. Nuevas cuando nadie cree en mí y es difícil pensar en ser tú mismo si no hay campos para andar y compraré una casa vieja casi a punto de caer con perros y gatos que coman y duerman y me ayuden a vivir. Mis jefes me piden que trabaje y que nunca piense en mí. Con solo sobrinos sobre mis espaldas para enseñarles a vivir. Ay, ay de mí. Ay, dime cómo puedo ser feliz. Dime
te ofrecen, pero no van a resultar. Todos hablan de sí mismos, pocos dicen la verdad. Dime cómo, dime cómo, dime cómo salir de aquí. Ay, ay de mí, dime cómo puedo ser feliz. Ay de mí, ay de mí, ay dime cómo puedo ser feliz. Ay de mí, dime cómo puedo ser feliz. Yeah. Qué buen tema, y es autobiográfica la Sí, canción. sí. No, buenísimo. Tiene toda la onda ahí del blues y del rock. Así Amiga, es. ¿desde cuándo tú empezaste en la música? ¿Cuándo te nació a ti las ganas de decir, oh, esto lo tengo que expresar a través de las letras, de las sonoridades? Y y dijiste, ya, como tú decías, costó, pero entraste y le diste con todo a estar aquí en la música. Sí, bueno, la convicción de que era lo que me gustaba y que ya había que hacerlo fue en el colegio. Ahí tuve mi primer grupo de música, éramos 5 mujeres, Eso. 5 compañeras y muy amigas hasta el día de hoy. Nos llamábamos American Five. American Five. American nombre, Five. qué buen nombre. Sí. Claro, porque cantábamos principalmente covers en inglés de Motley Gran Crue, cinco. Roxette, recuerdo Bon Jovi, Scorpions. No, aquí no, ese es mi setlist ahí, no, Sí, perfecto, perfecto, ¿no? sí. Y hacíamos eso y fueron varios años cantando esa música y creo que, claro, ahí fue cuando también empezamos a subirnos a los escenarios y no solamente en Laja, sino que empezamos a ir a Los Ángeles, a Empezaron a recorrer la Chillán, región. San Rosendo, por supuesto, Claro, mi al querido ladito. San Rosendo. Y nos dimos cuenta que lográbamos cierta conexión con el público y eso fue como, wow, la gente cantando con nosotras. La energía que se sentía en ese momento era como tan mágica y era una felicidad tan bonita, Claro que sí. que dije, sí, esto me gusta, esto quiero. Sí. Sí, sí, el sentir la respuesta del público, porque puede que no pase nada y como tú comentas, pasaba de todo. Entonces, obviamente, eso te da la convicción de decir, oh, esto es lo que me gusta y quiero seguir sintiendo esta adrenalina en el escenario. Y al bajar después viene un bajón. ¿Se siente eso? No, a mí me pasa al revés. Al revés. Como que cuando me bajo y se logró esa conexión con el Te público vas y feliz. sentiste que lo hiciste bien, voy para arriba, así. Como que me voy súper súper Happy. contenta. Es sí, la mejor sí. droga. Sí, Sí. sí, sí, sí. Y en tus comienzos, en cuanto a escribir música, ¿cómo fue? Bueno, aquí no estás cantando esta canción que fue Sí. porque costó en un principio, Sí. pero fue una de tus primeras canciones. Sí, y esta la escribí cuando estaba viviendo en Temuco, sí. Tuve antes en Conce y después Temuco. Y ahí tuve una banda que se llamó El Último Vagón. Y ahí empezamos a hacer nuestras canciones propias, salieron varios temas más. Y fue una experiencia también bonita porque también empezamos a tocar mucho en Temuco, en las fiestas universitarias. Empezamos luego Valdivia, Osorno, muchas ciudades de la región. E incluso fue como primera vez que también salí a cantar afuera de Chile, porque en una de nuestras tocatas en un pub, recuerdo, apareció un productor
ecuatoriano y les gustó mucho la música que qué estábamos fantástico. haciendo y nos dijo, chicos, los quiero invitar a las fiestas de abril en Ecuador. Y nosotros como que, ya, sí, podría ser, pero como a veces se te acerca gente que te dice tantas cosas, era como, ay, por no quedar sé si bien, sí, si no. por hacer un comentario y tú Sí. no sabes si es verdad o mentira. Y Sí, resultó bueno, al ser final, cierto. sí. Y finalmente resultó que sí, era súper cierto. Nos tenía un departamento para vivir Wow. allá. Él tenía una parrillada, así que comíamos en la parrillada todos los días. Y empezamos a tocar por muchas ciudades de Ecuador y ahí también, claro, seguí escribiendo, tratando de también reflejar lo que estaba viviendo en esa época. Y fue una experiencia súper bonita, enriquecedora. Y bueno, y obviamente desde ahí seguí haciendo música, volví a Chile, porque en realidad se nos venció la visa, si no yo creo que quizás todavía estaría allá. Claro que sí, Sí, puede ser. posiblemente. Y bueno, ahí después me dieron ganas de ir a vivir a Santiago, ahí empecé a trabajar en ya mi proyecto solista, me puse a trabajar con Bruno Godoy de Sinergia, como productor musical y mi querido amigo Jaime Medel también aportando en producción, en la grabación y también como músico del EP que sacamos que se llama Ser Mujer 1 y tiene 3 canciones, está Maternidad, ETD y Día Nublado, son esos 3 temas. Y bueno, luego de eso grabé otro EP en Buenos Aires. Maravilloso. Sí, ahí me fui para allá a hacer ese disco que se llama Buenos Aires para Chile, que lo lancé en enero del año pasado. Ah, hace poquito. Sí. Y lo que acabo de cantar, Este Ay de mí, es la nueva versión que grabé en Buenos Aires. Ah, ok. Entonces está tocado con músicos de allá, esa armónica es muy Sí, blusera, potente, muy blusera totalmente. potente. Yo me vi en Sí. el desierto ahí arriba de una moto, Ay, sí, cierto, escuchando sí. con el viento ahí. Sí, por lo mismo Maravilloso. también defino mi música como blues rock rutero, sobre todo este Sí. último álbum. Da totalmente esa sensación al Sí. escuchar la canción. ¿Cuántos años lleva ya en la música? Más de 20. No he querido sacar la cuenta, ¿No? pero son más de 20. Empezaste a los 10 años, digámoslo así. Sí, son más de 20. Sí, qué bonito ese trabajo. A mí siempre se me olvida decirle a los amigos que vienen al programa que si tienen el disco físico que lo traigan para que lo muestren, para que inviten a la gente a que lo compren también. No sé si tú tienes el En disco físico no lo tengo, no. Y Lo tengo en digital, sí. Debería ser unos Sí. 100 por último, porque créeme, yo siempre lo comento acá en la Plaza Perú, hay un caballero ahí, que no me acuerdo el nombre, pero nos conocemos hace muchos años, y él vende como loco CD, porque la gente todavía es romántica, se va, le gusta tener el disco, escucharlo, tener lo mismo que el vinilo. Ojalá que puedas más adelante editar un disco en físico. En físico, sí, no, sí lo tengo en mis planes. Así que ahora ya como está más fácil esto de moverse por aquí, por allá, e ir al lugar donde van a salir, ¿cierto? Las copias. Pero lo importante es ir a ver cómo sale el color, ¿cierto? Probar bien. Estar encima en la producción y Sí, elaboración del sí. del Quiero hacer material, eso, sí. entonces ahora ya... No, y las creo mismas que- tocatas lo puede ofrecer y la gente que se claro. engancha en la música, con tu música, lo va a querer tener. Sí, Es eso como, espero. sí, muchos artistas lo hacen así. Sí. Sí, tienes que hacerlo. Amiga, te invito a cantar una siguiente canción. Ya. Ya. La siguiente canción también está en el Buenos Aires para Chile. Es un blues rock rutero, también diría yo. Y habla acerca de una mujer independiente. La letra está en inglés, pero también, como siempre, me gustó cantar en inglés. Quería que fuera este tema en el disco en inglés. Así que esto se llama La Juchi. Vamos, bravo. I was looking for a good place, a place to be alone. I was looking for a good boy in the sun of this town.
but I'm not woman in this town, and the things I did never were so good, but I don't care. Everybody knows I'll be a hoochie, coochie girl. Every time you look at me, baby, I was trying to be lovely, I was trying to be fine, I was trying to be lovely, baby, in the sound of this town, but I'm a woman in this town, and the things I did, baby, never were so good, but I don't care. Everybody knows I'll be a hoochie, coochie, yeah. Every time you look at me, I'll be a hoochie, coochie girl, yeah. Every time you look at me, baby, oh. I was trying to be lovely, I was trying to be fine, I was trying to be lovely, baby, in the sound of this town, but I'm a woman in this town, and the things I did, baby, never were so good, but I don't care. Everybody knows I'll be a hoochie, coochie, yeah. Every time you look at me, baby, look at me, look at me, look at me. I'm your hoochie coochie girl, your hoochie coochie girl. Mm-hmm. Bravo, tienes una voz increíble, Rox. Increíble. Muchas Te felicito. gracias. Amiga, ¿cómo va? No, antes de preguntarte eso, quiero comentarle a la gente que el Rox también es documentalista. Ella hizo un trabajo muy lindo de visualización de las músicas acá de la octava región. Y me gustaría que le comentara a la gente cómo fue ese proceso, cómo se llama el proyecto. Y también sé que viene una segunda temporada de eso, así es que felicidades, yo quedé maravillado con lo que vi, te pasaste. Así que cuéntale a la gente dónde lo puede ver también, para que también ellos sepan de lo que estoy hablando y bueno, lo que tú vas a contar ahora. Sí, bueno, el proyecto se llama Violetas, Músicas del Biobío, que hicimos junto a un equipo muy bonito, donde está Lorena González en cámara y en la dirección mi querido amigo Roberto Varas. Y postulamos a un fondo de medios de comunicación este proyecto para que se pudiera llevar a cabo de las maneras más óptimas posibles, ¿cierto? Y salimos a recorrer la provincia del Biobío, pensando en que en la provincia de Concepción, afortunadamente, la música está teniendo muy buena cobertura.
No así en la provincia del Biobío. Entonces dijimos, salgamos inspirados por nuestra querida Violeta a recorrer los pueblos que tenemos en nuestra provincia y ver qué encontramos, qué mujeres encontramos haciendo música. Qué lindo. Y fue así como nos encontramos, por ejemplo, con Elisa en Río Claro, que es una mujer increíble que toca el trompe. Mientras toca el trompe hace percusión con el pie y también canta. Imagínate lo mágica que es. Y tiene una chocolatería, donde hace unos chocolates increíbles, así que aprovecho de pasarles el dato. Eso. Chocolatería del Bosque se llama la chocolatería de Elisa, donde ella también tiene todo un cuento de rescate de juegos de antaño. Tiene un museo también que está armando con cosas de sus abuelos, de sus bisabuelos. Entonces es súper bonito lo que pudimos conocer y conectarnos con nuestra historia a través de ella. Es una explosión de cultura esa mujer. Pero maravillosa. Luego cruzamos el Biobío, llegamos a Balseadero de Santa Juana y nos encontramos con Lilibet. Lilibet, un beso para Lilibet. Amamos a Lilibet. La queremos. También. Sí, bechitos. Ella con esa paz que tiene, esa calidez. Esa pausa. Sí, sí. Yo a veces me comparo a ella y yo soy como voy atolondrada. Y ella tiene una paz, es exquisito conversar con ella y también escucharla, porque ella es cantautora, tiene también todo un concepto vinculado con la naturaleza, vive en el campo, alejada de todo, con su marido, con quien también tienen un emprendimiento relacionado con diseño industrial. Sí. Entonces también fue una mujer espectacular de conocer. Eso también nos llenó como de mucha energía. Luego nos fuimos a el campo de Laja, y nos encontramos con doña Sarita Valdebenito, una mujer que también es creadora de sus canciones, ha hecho muchas canciones para Laja, también se dedica a la agricultura, cría animales, entonces también tiene todo un concepto igual ligado con la naturaleza, en la forma de tocar la guitarra, porque la toca como con afinaciones distintas, con las afinaciones de campo. Entonces también fue todo un mundo el que descubrimos ahí, con sus animales igual así muy, muy especiales. De hecho tienen un conejito que le ponen, no, perdón, es un pollito. Tienen un conejo, pero el pollito lo recogieron con sus patas rotas y todo, entonces ellos lo empezaron a criar como un hijo, con pañales y todo, porque el pollo no puede caminar. Claro. Entonces, imagínate descubrir ese tipo de imágenes, de valoración por la naturaleza, fue muy lindo, sí. Y luego cerramos esta primera temporada con una chica de, ¿cómo se llama? Mulchen. Mulchen. Sí. Ay, ¿cómo es el nombre? Uy, se me olvidó su nombre. Perdóname, querida. Amiga de Mulchen. Ya no me acordaremos de tu nombre. Sí. Pero también ella hace sus canciones y tiene una música hermosa que uno puede descubrir tiene en Spotify su música. Así que bueno, toda esta temporada la pueden encontrar en YouTube. ¿Ya? Ahí están los 4 capítulos donde van a poder también escuchar la música de esta chica maravillosa de Mulchen, que no me puedo acordar ahora el nombre, lo siento. A veces ando un poco, se me olvidan las cosas. Pero eso, y ahora nos adjudicamos una segunda temporada. Qué bonito. Así que nos vamos ¿Cuándo ya comienzan a trabajarla? Ya deberíamos haber comenzado, pero yo creo que se viene la próxima semana ya con todo. Sí. ¿Después de Fiestas Patrias? No, yo creo que un poquito. Sí, después de Fiestas Patrias, sí. Sí, porque hubo una demora no en nosotros, sino que en los fondos. En los fondos. Sí, entonces estamos esperando que se libere todo eso ya para comenzar bien. Qué bueno, qué bonito que se pueda seguir haciendo ese tipo de proyectos. Yo tenía un live en Instagram que se llama Las Músicas de tu Vida, donde conversé con muchas músicas de todo Chile y son increíbles. O sea, aparte de todo lo que da el trabajo de hacer música, de exponer la música, de buscar dónde tocar, son mamás, trabajan, el trabajo de la casa, o sea, y más encima estar totalmente fresca y con ganas de seguir haciendo música,
Eso es, pero increíble. Sí. Este programa, de hecho, un gran porcentaje son las mujeres a las que le quiero dar ese espacio espero poder seguir dándoselo. El canal aquí también lo hace, así que siempre agradecido de generar, que también lo hagas tú con este tipo de programas, que es muy bonito. Ir, conocer la historia, conocer su música y que quede ese material para que después todo lo podamos ver. Es fantástico. Ojalá todos los canales deberían pasarlo. A ver si Así es. TV8 ahí, en una de esas. Ah, sería Sí. bueno, ¿eh? Sí, ahí está, Sería disponible. bonito, sí. Me acordé de mi querida cantautora de Mulchen, Sofía Becerra. Ya, Sofía Hermosa. Becerra, ahí Búsquenla está. en Spotify y en Spotify. YouTube, en todos lados. Ahí van a encontrar toda su música en las plataformas digitales de... ¿Se me olvidó ya? En todas las No, el nombre plataformas. de ella. Sofía Becerra. Sofía Becerra, y decir Susana. Sofía Becerra. Una voz, wow. Me imagino. Sí, tienes que invitarle en algún momento. Sí, todos esos nombres los vamos a anotar y Sí. ojalá puedan estar presentes acá en el programa. Bueno, REC volvió. ¿Te gustaría estar en REC? Me encantaría estar en REC. Sería maravilloso. Estuve porque- en el 2019 en el Side Show que se hizo en Laja. Y tocó en el Salto del Laja. No, se Ah, hizo ya. en Laja mismo, en el anfiteatro que está en la tienes Laguna La razón. Señoraza. Sí. Eso fue, creo que antes de que después tuviera Lucibel, Nicole y creo que, no me acuerdo cómo se llaman los otros chicos que estuvieron en el Salto Sí. del Laja, 2017 me parece. Ah, ya, claro. Yo estuve en el 2019, entonces ahí quedamos. después, claro. Ay, ojalá que en algún momento podamos ir al escenario de Conce. Sí, ahora que, bueno, ojalá, el porque Teatro se pueda. Bio Bio lo está organizando y está, por lo que yo leí, va a ser más rockero, quieren volver como a la raíz del festival. Entonces, estás pero pinta para estar ahí, pues ojalá eso suceda, decretémoslo y si es así, ahí voy a estar en primera fila ahí. Vamos, Rocks. Yeah. Así es que, y dentro de los proyectos que vienen ya ahora para el último trimestre del año, ¿cómo va? Haciendo nuevas canciones, tratando así, pero muy aceleradamente, de lograr sacar algo antes de fin de año Ya. o a más tardar en el verano. Así que trabajando con Jaime Medel, mi querido amigo y productor musical, él está en Quilpué. Y llevamos hartos años trabajando juntos, pues tuvimos también una banda tributo a Led Zeppelin, banda homenaje a Led maravilloso, Zeppelin, wow. sí, donde yo hacía de Robert Plant, baby. Es que con esta voz. Sí, y él el guitarrista, un Jimmy Page maravilloso. Así que en eso, eso consume harto tiempo, entonces hay que dedicar lo máximo de tiempo posible. Bueno, además, como tú sabes, yo también soy mamá, también tengo estos otros proyectos comunicacionales, porque además de lo que conté de Violetas Músicas del Bío Bío, tengo un programa de radio en Radio Vía Libre de San Rosendo que se llama Mujeres que brillan en la música. Ah, qué lindo. Sí, es un capítulo a la semana que tiene repeticiones, donde estamos mostrando mucha música chilena, sobre todo los lanzamientos, y lo maravilloso es que nunca me quedo sin material. Es que, Porque imagínate sí. el material que tú sabes. Sí. ¿Cuánto material está Es saliendo de mucho, mujeres mucho, aquí en Chile? Es mucho. increíble. Mucho. Yo no seguí con el proyecto por temas personales, pero sí, o sea, era increíble la cantidad y la calidad Sí. de la música que está haciendo calidad, las mujeres sí. acá en Chile. Sí. Ahí te voy a pasar algunos nombres para ayudarte ahí a nutrir el programa. Súper, me Y encanta así que tú estemos complementándonos. Sí, ahí. Yeah. Porque sí, pues se merecen el espacio y tú ves que, no sé, pues la televisión abierta no tiene casi música. Bueno, sí, hay programas, ¿participarías, por De ejemplo, en The concursos. Voice? No, No. no. Y, por ejemplo, yo te encuentro muy parecida a la vocalista de Cristina en los Ay, Subterráneos. muchas gracias. Te pareces La mucho, amo. tienes el look. ¿Y te gustaría, por ejemplo, ahora que va a comenzar Yo Soy, participar? Tampoco. Tampoco. No, no. Lo que pasa es que, mira, yo sí lo intenté cuando era más chica y te das cuenta que igual en la televisión, si bien es una súper buena vitrina, estoy súper contenta, por ejemplo, del desempeño de Lucho Astudillo en The Voice, lo hizo increíble, genial. La Ariana Rifo también, que ha estado en varios programas, lo encuentro bacán. Pero a mí hay algo que me hace ruido y que tiene que ver con que muchas veces no gana finalmente el verdadero talento, sino que hay que estar Lo de acuerdo público. al funcionamiento de un programa de televisión. Claro. ¿Cachai? Finalmente, si está un jurado, del jurado debería Sí. decir no la gente, porque la gente se va por el más bonito, Sí. porque se ve mejor en pantalla. Y eso suele suceder. Po. Claro.
Ahora, como vitrina lo encuentro fantástico, claro que pero sí. siento que a mí no me atrae mucho eso. Claro. Quiero andar más en, no sé, en festivales, ahí conectando con el público en vivo, como que siempre me ha gustado mucho más eso, sí, que los programas de televisión. De hecho, este programa yo lo agradezco mucho porque tampoco soy como muy, no sé, no es que no me gusten, pero este es otra cosa además. O sea, esta es conversación donde uno además puede mostrar su música. Es poder Pero igual me cuesta un conversar poquito. Sí, pero lo ha hecho estupendo. Gracias. Estupendo. ¿La cámara te ama, mira? No. No, yo no. Sí. Amiga, invita a la gente a tus redes sociales, ¿no? Cuéntanos Sí. en qué plataforma estás y dónde te podemos escuchar, ver si hay videos y si tienes algunas presentaciones ahora pronto. Estamos en Fiestas Patrias ahora, pero después, de aquí a fin de año, si hay algún movimiento, si vas a hacer algo acá en Conce. Sí, se viene algo para Concepción, pero no quiero adelantar nada, pero Ok. se viene algo muy increíble, ¿ya? Así que estén atentos a mis redes sociales. En Instagram me encuentran como La Rox Música, en Facebook Música de La Rox, y mi música está disponible, en realidad solo el último EP está disponible. El Ser Mujer 1 no está en Spotify, por ejemplo, Ya. pero sí está en YouTube. Ah, ¿ya? ya. Claro, me encuentran en todas las plataformas de música típicas, Deezer, Apple Music, todas esas cosas que uno empieza a lograr y son... Portal Dix, que todavía existe. Ay, sí, Portal Disc, además Pueden que es descargar una las canciones, muy buena sí. plataforma, Una porque de las yo mejores. he vendido discos digitales a través de Portal Disc. Sí, esa es la gracia de Portal Sí, Dix. Aparte eso. que es chileno. Sí, Sí. sí, sí, sí. Así que ahí también me pueden encontrar, pueden comprar el disco a un precio muy accesible. Módico. Sí, sí. Aparte hay que apoyar la música chilena y con esta tremenda mujer, cantante, artista. Gracias. Feliz de haberte tenido en el programa. Espero que todos los proyectos que vienen para ti resulten y ese gran proyecto que dices que no puedes decir todavía, lo vamos a ver a través de tus redes sociales. Sí. Aquí estamos para apoyarte, Agencia Bio Bio y TV8. Y nada, pues amiga, nos despedimos con música. Me da como un poco de pena porque Se nos ya van hizo quedando... corto. Sí, se nos hizo cortito y ya van quedando 2 capítulos de esta primera temporada. Pero igual, feliz de haberte tenido, de haber podido conversar contigo. Le agradecemos a Lilibet que me dijo, no, tienes que conocer a la Rox. Y es la Rox con X, porque Sí. yo pensaba que era la Rock de Rock. ¿Cachai? Puede haber sido la Roxana. Claro, pues siempre yo digo, tengo 2 nombres, Roxana. ¿Cachai? Me llamo Roxana, entonces lo divido así, Rox. Yo pensé que era tía más Diana. No, es que es Roxana, entonces Roxana. Ps. Amigos, muchas gracias por vernos. Ahora vamos a quedarnos con la última canción de nuestra amiga, la Rox, que viene con toda su energía y rock y blues. Muchas gracias por vernos y recuerden que cada sábado a las 20:30 horas, capítulo estreno, y a las 21 horas se emite el capítulo por YouTube. Se estrena en realidad el capítulo por YouTube. Así que muchas gracias, nos vemos el próximo sábado y nos quedamos con Rox y su música. Chao. Esto es ETD y va dedicado a todas las mujeres que nos están viendo en este momento.